Góðan daginn, kæri blikar. Ég heiti Ólafur Guðmundsson, leikmaður meistaraflokks Breiðablik. Ég ætla að sýna ykkur frá deginum mínum í dag. Byrja daginn á Vífilsstaðavatni, taka æfingu dagsins, smá hlaup. Svo gerum við eitthvað aðeins skemmtilega. Nú æfingu dagsins búin. Þá ferum maður að finna sér eitthvað að gera. Við ákveðum að taka smá roadtrip, kíkja aðeins. Rúnta aðeins Suðurlandi og skoða eitthvað, skoða eitthvað fossa og eitthvað skemmtilegt. Já, þá erum við komin inn á Sellandsfoss. Fínu vindur. Ég held að það hafa aldrei verið að fáið túristar hérna. Það bara ekki hræða. En er hann. Sko, Sellandsfoss. Förum við aftur inn í bílinn og höldum áfram ferða okkar og finnum eitthvað skemmtilegt að skoða. Nú erum við komin inn að Skógarfossi. Ætlum að fara að skoða hann aðeins betur. Finna okkur stæðið hérna, leggja hérna bara. Kíkjum að það. Hérna fossinn, við ætlum að taka tröppurnar, fara hann upp og tjekka á útsýni. Já, hérna mætt. Lítið hátt uppi hérna. Hérna fossinn. Þetta flott. Ég ætla að segja hérna bara gott frá Skógarfoss í dag. Ég þakka bara fyrir mig og vonandi sjáumst við sem fyrst á vellinum í sumar og bara áfram Breiðablik. Takk fyrir mig.